Nabonchauvin nilhah pha. Kipa umin. Tuni jan hi gelphah lou lampi a hung kimanchah u dan khat in ahung umdoh uvin. Koi tabang kei imukha sese um le khat ga dong uvo. Mukha hih jongle atuh khu lang ka mukha e ti be. Umlou na. Kipa umin, ken jong nangho khat cha kan mukha deh pouvin. Pathen lungsetna jal a hi kimukha lou cheh tuni jan a hung kimukha diu dan hi. Kipa um behseh jingin. Injo langa, secretary pa ha, ipi ha, chairman pa ha, secretary pa na, ama in doctrine thu a in sei a chun. Ei hi doctrine chomna khen lang le pam lang kiging masa pen dan chu. Ka tham, ka ti ung zaman chu. Ei pi jam le, doctrine mel si behseh um pouvin. Ti chu hin tin. Tuni jan hi ka va thimin. Sunday ni le hin kihoi an ka ngol jiu, jingkah lang le hin, nilhah lang kingah lal ji, nilhah lang an neh kah hi. Vu an thuh thuh leu khun. Kidim lou jo kong khu. Kibol chah le le. Ahi cha khu. Tuni jan hi isuma hat thim lou na hi. Lampi kah hi kong kiba lou mai thei na. Ka lou so toh ipi pi ka kop toh. Ka genthei lheh jingin chapa ka he. Loi pau min lal, nao pau min lal, chapau min lal in. Phat anei ho in pi doh dan le lamkai hung houlim dan se vet le. Ama hi, lai a hi khatvei cha beh hi thu sei le tia hi lamkai ho ahin pi kit. Ama chu hung kigel gel a keini in pi kit. Ahi chu le ama hin khatvei cha hi thu sei kha lou hi le kilom in na. Ahi pi chu jong le khatvei teng le hin khu thakhat na hi jal uvin. Keini sanga sotpi kiloikhom in hiuvin tin, phat jong hi hin mang jing nan tin. Tuni jan a hi, aman phat hin pi dan hung jin a chu hi kham thei thei na pulpit kan chuk di jing e. Ti chu hi dan ta chu. Kipa um kit tah khat chu, tuni jan hi adia, artist ho loi, Miss Vahboi ho loi, chuteng tah le, ka conductor pa ho loi, ei dinga i senior na hi ta. Hiche ho loi toh, aga kiloikhom ma le, phat in pi kha le e, i loi pau hin. Hiche chu kei dinga ka kipah lheh jing in na. Hiche chu hin tin, chuteng tah le tua, ama jong ka loipa, ani ni introduce jong ahin bol tho na. Ta kei pau tho ho hi. Ja chu introduce kibol hi jong na het mai thei u chu. Lamka ho hilou. Kangpokpi lang ho pau chu kihe chet chu. Khuti a khu thu kan sei sunga hiti hung koi le le de. Hiti a khu khatvei hin nan khet kha de hung pil jop ding. Hiti dan khat a hung um mai thei u na. Hiti a hung kipui diu. Hiti a gari lamto kal lal ho banga khu khatvei le hung um diu kha tia. Hung um diu hin tin. Tua hin, lhang gim nei khu lhang min se so ta, iti kei ve la boi tho hin. Hiche lang ho ka hi e tia, avia vela ka hin phondoh hin tin. Lhang gim nei kiti vang hin, ami ho hi, achacha akigim nei behseh pon. Gim nei ding lom lom jong hi, aga kium pon. Ei jong hi, 2021 la chu Bible hung kisim a jong chu. Dukan ho ichi jong le mi chun. Doh doh ngai lou, Motbung lang ho e ti chu kihe chet le. Chingam Center Fresh kiti ho hi ka ga hol in dukan a hin. Dukan nei nu koma, he o. Lhai nget nei pin ka ti le. Lhai nget chu box a a koma chu mai chu. Hol le le jing, kipei le le jing. Ipi do ti chu ngaito. I dong la i dong nom lou. Lhai nget in pi ho cheng a 10 man tabang. A chuti hol. Ajona hi aumpoi ati. Ama chun la lhai nget Center Fresh a box la pet kha di ta. Ahet lou chu kati. Hichu ho, chu ho, buplo na tiu. Ahilou le, Center Fresh na tiu ho kasei hi kati le. Eh, ati. Hiti a chu, ani kikoi tho dan hi. Pastor Solal in Motbung lang pao ho hi Khangbrol lang ho khatcha he he ti. Koi vet dan hi. Motbung lang ho hi ahung ham teng uva le hin. Jamo se le alhum jing jing he tiu chu. Ngainom nei. Tun hana jong hi hiti dam na lungdon len. O hi jing ti dam khe ta lou. Lamkai kum 6 kum 5 vel kum pha na hi ta hi. Ipi ham. Kichop le ta chi pao thoi khat veve ti dang kile lou. Kigenthei kei. Kin khote in, kholang ho in, na kilam kami se e. Ei ti kei o. A kei jong mi Lamka la kium phat na Lamka kingai ta. Ati a ka kitot ji le, ei ti, i ham dan jong hi, bui hoi um tah khat a um ji jo ka kom kom le. Hiche chu hin tin. Tuni jan a i naote ho, Sunday school student ho in Bible ahin sim keu ven le, eiho hi khoneo chakhet na in 10 lhing lou ti ho vel a hung kisei le, kibou chu. Ahi chu na hi tampi eigel doh sah in, kholen a hi akikhop le, lamkai Pathen jal in kholen houbung li itam uvin. Akikhop na houbung li ji. Hiti ho hin kikhop teng le hin, hi tun lha kimanchah tabang hi houbung li na um talou chu, kimu talou. Ei, chapang ho Bible sim phat, phat ong a la sa nom nom ti ho chu kija talou hin. Tuni jan a lai a hi thah bia hung kit na le. Akikhopna lui ho, ka kho ho, ka dinmun ho, ei thah gel doh sah jing in. Ei jong chu, bang han tah kilou va chu, naote ho gol bep bep chu tun lha hung ding doh, a bep bep na kiphah lai a chu, hiti chu ki chu. Khoneo va hung kisei le na. Bible in sim pat di dia jong chu, mi malang a ding hi a, i jachat behseh na, i tou na kiding dan a kisim. Ei cha jong kithi di di ing. La ja jong Matthew bung 28 chang an ti keu le. Chol kigel doh. Na. Hoi ta ei gel doh sah chu. Ei jong chu hung kipat te la chu ti chom chom. Full gel a hung kipan va a chai la hung suh doh doh chu ei ga gel doh sah na. Thil tampi hi houbung sunga hin tuni jan a kimanchah seh seh in jong na performance in jong i nom kasa chom lheh jeng in Pathen nangho jal in avel vel in kaga thangvah in. Mihem hinkho hi mantam ahi. Jo langa, i sopinu Vava in na ansah chan. Ken kangailut masanga hi Pathen in eingailut lheh ti. Tua chu i sopipa, loipa, kaloipan na ansah kit na chu lei gentheina ho. Ahilou vale, vangam ngaina ho. Lei gentheina um hih le, ti ho. Pathen ngaina, vangam ngaina ho. Ahin sa kit e le. Tuni jan a hin. Mihem hinkho mantam dan hi, i seidoh tan, hung kilhong pha kasa lheh jeng in. Thuhilpa bung 3 chang 1 na kona chang 3 sunga hi na kimanchah diu hin tin, taona jong hin nei pong kating, lungmon um tah chu in nei tauvin apat langin. Bible chang khat in simdoh ing kating. Ecclesiastes Thuhilpa. Thuhilpa bung 3 chang 1 na kona chang 3 chan. Kitepna lui a Old Testament a chu phengmai 918 sunga chu kimu ding ahin. Ecclesiastes ahilou le eiho pao a chu Thuhilpa bung 3 chang 1 na a konin chang 3 chan in sim kate. Ecclesiastes bung 3 chang 1, thil ijakai din aphat phat aum cheh in, vannoiya thil jousen phat khat cheh anei soh keiye. Pen phat aumin, thi phat aume. Thingphung phu phat aumin, akiputsa bodoh phat aume. Atha phat aumin, boldam phat jong aume. Phetlhah phat aumin, sahdoh phat aume. Loupina jouse Pathen chang tahen. I thupi diu ahin, hin sei kit katin. Mihem hinkho mantam dan ti thupi ina manchah diu hin tin. Gah gel leu hen hinkho kiti hi thuma hop thei diu chu. Achesa phat hinkho min past life. Tu hinkho, tu phat i kimanchah phat hinkho present. Ahung lhung ding hinkho future life. Aumin hi. Hiche thuma kona tuni jan a kimanchah diu hin tin. Achesa phat hinkho hi veleu hen. Mihem hinkho hi mantam tah. Hiche mantam tah chu danger tah ahi kiti chu. Gimnei tah chu, danger tah jong hi kit ahi. Vannoiya hin, mihem hi asang aja hi, ana bei chu, thina ana lhung ji chu. Hiche vannoiya thanei pen, na i het u super power choite USA te jong chu, amaho chu hinkho tampi ana molem u chu. Power choi jong a athi thei pouve kiti lou ahi. Medicine, lou them, ai them la minthang pen a kihe, Italy te jong chu, thina a kona ana huhdoh deh pouvin. Thi thotho. Chujongle, leiset hi i vetna le hin, ka sopite ho. Kum ijat ham seh le hin, mihem hi, mihem pul um ji chu. Mihem pul, ahcha pul, uicha pul, gancha pul, loi pul, ipi pul pul um a hi aphat phat na mi thi chu. 1720 kum a chun France gam a hin mihem pul jeh a mihem lakh val ban nei chan athi chu, a lakh nga sim. 1820 kum a chu Indonesia, Japan, Thailand gam hoa mihem jong hi lakh khat val cheh a gam a chu aban aban a ana thi kit e. 1920s kum in Spain gam a hin mihem a billion a sima thina ana chang kit. 2020 kum a chun, leiset pumpi hom a, mihem hi COVID-19 jeh a ana thi a, tuni kho a i houbung le gamsung ana toh kha hilou ham? COVID-19 jeh a mi tampi ana thi e. Thil chi dan chu na le akum kum a pung chu mithi. Chi e chu, kikhel e chu. Hinkho um dan chu. Hiti ho seh seh chu hilou in, mihem hinkho hi, ani sih le athi kit in. Tuni kho a i houbung sunga mi thi lou chu, Pathen thangvah in hen lang. Houbung dang a mi thi e chu. Gam dang a mi thi chu. Nisih le mi thi a, nisih le mi peng e chu. Hinkho um dan chu chi chu e. Khovei le, eiho houbung sunga koi thi ding ham? Khovei kit le koi thi ding ham? Kithei lou. Thina chu kitoh teitei ding. Ima khova hi thina in eingau hi ti isuhmil lou diu ahi. Jakob bung 4 chang 14 na chu ivet na le, mihem hinkho hi twimei tobang ahi ti. Jakob bung 4 chang 2 ivet kit na le hin, hinkho hi hampa toh atekah, hampa tobang. Job bung 13 chang 28 ivet le, mihem hinkho hi thingmut tobang ahi ti. Sot lou. Job bung 14 chang 2 ivet le, mihem hinkho hi nisa lim kihei tobang ahi dan akimun. Chuteng tah le Job bung 13 chang 28 lang ivet na le hin, mihem hinkho hi ponsil sisa tobang ahi ti. Ikiletsahpi peh u hinkho hi panna umlou chu. Thingmut tobang bang hinkho inei u chu. Ponsil sisa tobang hinkho inei u chu. Phone hi akiman thei ding hoi a, asit ding le panna umlou chu. Hiche phone si ho sanga hi hinkho hi Bible in panna umlou a asei chu. Eiho kiletsah ji vang uva hi. Job bung 14 chang 1 ivet le mihem hinkho hi gentheina adimset ahi ati. Hiti ho jouse ivet na le mihem hinkho hi ima ahilou dan kilang chu. Vetsahnan Bible a mi masa ho, ache masa ho, ipu ipa teu ho, miching ho ti ding ham, seijui ho ti ding ham, mi masa milui ho chu, ahinkho chu gave leu hen. Pathen a kisong tah Pathen nei ahivang a chu amaho jong chu thi thotho chu. Methuselah chu kum 969 ana hing a thi ahi chu. Genesis bung 5 chang 5 lang vetna le Adam, tuni kho a Adam, Bible thusei a, Pathen thusei a le Adam kiminphah teitei. Chonsetna jouse hung kondohna pa ihet pau jong chu kum 930 ana hing a thi thotho chu. Noah jong chu kum 910 ana hing a thi kit ahi. Genesis bung 25 chang 7 chang 8 lang vetna le hin Abraham jong chu thi theilou dinga kigel hita chu kum 175 hing ahi. Ahivanga ajonan athi thotho in ahi. Joseph jong kum 110 ana hing a thi thei le kilom talou chu. Ahivanga Genesis bung 5 chang 26 lang vetna le Joseph athi thu kimu kit. Thi e. Hiti ho hi vetna le hin mihem hinkho hi sao cheh cheh hilou, chomsuh diu diu dan kimu chu. Hiche chu eiho hinkho ipui dan kasopite ho. Tu nang le kei phat in jong, mihem hinkho hi adam thei tah jong hi, kum 70, 80 bou hi. Bible in, adam thei tah hi, kum 70, 80 bou eitipeh u chu. Amavang, hiche Bible khel lama jong um kit chu, 70, 80 phalou a thi jong kium ahi ta chu. Sorry. Kum 20 pha masanga thi jong um chu. Bible in chu adam thei tah chu 70 ati hin, 80 ati ahin, hiche pha masanga thi mi tampi um chu. Tuni jana kei jong, kum 10 ijat kahi le kathi dam kahet lou pi chu. Kum ijat hita kahi kathi dam kahet lou chu. Hinkho hi kasopite ho, sao diu diu hilou, chom diu diu. Letsahpi thei ahipoi ti hi hilai tah hi kimudoh thei chu. Ajeh chu Isaiah bung 43 chang 18 ivetna le hin. Ipi kisei am, hinkho achom dan, hinkho hi letsahpi theilou, lah lou ahi dan kimu thei chu. Hiche hinkho chomcha sung hi mi tampin imangkhel ji lheh uvin. Present life lut u hitin. Achesa phat hinkho. Genesis bung 19 chang 26 lang vetna le hin Lot jinu seingailou nu hinkho thusim kimu chu. Sodom khopi chu Pathen in suhmang ding agoi. Gomorrah le Sodom chonsetna ahesoh kei le. Amite chonset dan chu tulai a Kukite iset nau le Indian pumpi ichonset nau toh kikot hoilou lai chu. Amite hi chu miten achonset dan. Konkhat in tulai a Sodom le Gomorrah chonsetna sanga vang a, igamsung le imi hinau hi ichonsetna idim tauve ati jong dih le kasah kit tho chu. Ana chonse behseh uvin, abolkhel lheh uvin, jontai bol uvin, anu apa a imukhom uvin, akicheng uvin, numei pasal kijatona umpon, tahsa thu le lhagao thu dalkhen themna umpon, alumkhom uvin, hinkho nomtah mang uvin, anekhom uvin, adonkhom uvin, Pathen akipah pon ahi. Pathen in suhmang ding agon, akhosunga chun mi chonpha hol in, koima amu pon ahi. Seingai tah a kihe, Lot le ajinu, Lot insung mite vang chu Pathen lunglapna toh kha uvin. Tuni khoa Sodom suhset ding hita, Lot le insung mite jal a chu one day tabang chu Pathen in gepna pe. Hiphat a chu Lot chonphat jeh a jong hiche hi hinghoi thei ahilou chu Pathen in amu in. Vantil ho Lot koma asol in, hiche khopi dalha in, Pathen hiche khopi suhmang ding agot ahi ti chu Pathen thutep ahi. Abraham holoi, koi koi holoi chun Pathen akihoupi uvin, Sodom khopi hi lungset tah in sumang hih beh in, tia atao u ahi. Ahile mi 50 beh chonpha namu uva le kasuhmang lou ding ahi, ati chu Pathen in. Ahol uvin mi 50 chonpha hiche khosunga kimu lou ahi. Suhmang ding agot tai. Pathen koma chance athum kit uve. 40 atin, 30 atin, mi 20 atin. Hichan geiya chu mi chonpha kimu lou ahi. Akhosung u chonset dan chu. Ajo jona suhmang ding kon ahitai. A last penpen in mi 10 cha hijongle ati tai. Pathen in, hiche khopi a hi, a last penpen a kasei nom chu, mi 10 beh achonpha aum a le kasuhmang lou ding ati chu. Ahol uvin, mi 50 tah vang achonpha amu pouvin ahi. Ibang iti lom lom a, akhopi u chu chonse hitadem ti chu mudoh thei chu. Houbung, hiche houbung Kipmunnon houbung a mi 50 chunglang beh um teitei diu chu member. Hiche lah a chun mi 10 beh chonpha i um jou nade vem ti hi question lentah kidohna thei. In jaja chenga, mi ajaja chenna a, mi nga cha, mi 10 cha Pathen lungtoh umlou lou kho, ahivanga as a Christian khat hina a, Christian hinkho jong kum 100 lang hita. Hiche kho chu, hiche insung, hiche houbung sung ihi uva le, hiche hi jachat umtah ahi Pathen a dinga. Ahi phat na chun chonsetna a dim khopi chu mi 10 jong achonpha kimu lou phat in, vantil ho chun Pathen in hiche suhmang mong mong ding ahitai ti thupeh chu amu phat uvin, amavang Pathen in Lot le a inneipi, Lot le insung mite chu khopam a notdoh dingin asol in. Amaho chu anotdoh kahsea khopi chu kisumang thei lou ahi. Hiphat in Lot jong adah in, anom poi, khopi dalhah ding, in ho dalhah ding ahi ne. Vantil in adah in, aji achate toh akai in, khopam a athahdoh tho in. Chuti chu ahile, che tauving kate, ti ahi. Vantil in, nache teng uva le, kinunghei, kimahei, imacha nabol lou diu ahi, ti chu athulhuhna ahi. Hiche phat na chun Lot le inneipi achate ho jouse jong khopi chu suhchimit ding ahi phat a adalha uvin, thupeh chu, nakhonung u, ahilouva le khopi nahung nungvet lou ding ti chu. Lot inneipi ipi hung chang kha tam ti lai ahi. Vana kona kat le mei jat chom chom ho Pathen in ahin lelhah a kona chun, khopam lang agei vang uva chu, khopi kisuhchim dan le mei in akah dan ho husan chu ajah jong hithei chu, hithei chu. A in ho kihal dan, khopi mite pengin dan, kidang asah behseh jong hithei chu. Hiche phat na chu vet tuntun ding agot chu. Ga kinunghei ding ti chu agot chu. A in itah a kikah ho, mei in akah ho chu a it jong hithei chu. Hiphat na chu vet tun teitei ding alunggul chu. Aga kinunghei in, avet ahile, ama chu chilhang asoh dan in, atah dan in, ahinkho athi in ahi. Man thei lou. Isei nom chu. Job, sorry, Lot jinu nungsang ngai chu ama dinga thina hi lo. Present life, past life kiti ho, future life kiti ho, isei nauva. Tua isei chu past life, hinkho chesa. Hinkho chesa nung ngai kiti hi kasopite ho. Thil hi apha lah a jong ase jao hi ti igel doh diu chu. Tuni kho a jong houbung sunga, i insung uva, i nam sung uva, ahinkho chesa, iji ham, icha ham, ipi ham, athi ho ngaina hinkho mi tampi iman diu chu. Koiham athi, koiham insung thi, ngailou dinga. Koiham apa thi, koiham aji thi ngailou dinga. Kikap ding ahi. Ahinla thil achesa ho ngaival jeh in mi tampi hinkho aset lou ahi. Ahinkho a depression a um dan a, atoh ding maban jong tong thei talouva, kingaise chu, hichu aphatna sanga asetna tamjo ahi. Mi tampi kingaise chu, thusim khat a jong, achai tah numeinu hi thi ta chu. Athi phat na hin, hiche nu chun, o, achanu angai behseh in vuidoh ding anom pon, akipom lele in, khosunga chun avui, apom lele in, mihon lhan lama achanu chu vuidoh ding atiu, a-it behseh in, eivuipi khauvin te atin, achanu chu alhoh le, alhoh lele jingin. Thempu ho komin, kachanu damna ding tin ahol lele jingin. Thempu hon aseipeh chu ipi ham, hiche nu chu, nakhosunga in jouse hi gachon in lang. Chuteng tahle, ipi sei ham. Insunga hi, mi insunga thina tohkha lou penpen te insung namu a le ankam mu hin choi in ati chu. Achuti chu ahi a le, chinu chu, mi nupi nu chu, in ho, ban neicha hin, athi kha lou te insung chu aga hol chu. Ankam mu lah ding ti chu. Ankam mu chu lah teng le achanu kithoina ding dam ding chu. Thempu pa hin idea nei tah asei chu. Hiche nu chu ache in ahile, koimacha in a thina lhung kha lou in amu poi ti chu. Ahung kile in ahile, thempu pa in answer apeh masang in ama le ama akihet doh e ti chu. Tunin kachanu thilong hi vuidoh tau hite ati ti chu. Ajeh chu ama insung seh seh a thina lhung ahilou dan chu aga kihet doh chu. Pathen loupina chang hen lang. Achesa phat hinkho agel a chu toh ding het talou, achanu lung chu ati umpi pi jing. Chadang jong nei maithei chu, achate ding khankho agel poi. Malam hinkho a toh ding tampi jong nei maithei chu, agel poi. Kingaisetna khuti um dan jing. Chesa phat hinkho ngaival aboi dan chu. Khamna thei jat chom chom, houbung sung, ahilou vale, tuni kho khangthah hinkho a, ikingaipi ham, igolnu ham, igolpa ham khat ngaina a, mi tampi jong hi kihen dan di chu. Amanu seh seh chu, iji dinga kigel, amapa seh seh chu, iji a kigel, mi ama din khen tah jeh a chu, koima dang umlou banga kigel ahi chu. Ama tabang koima kimu tapong kate, ama tabang melhoi koima kimu tapong kating, ama tabang dongma koima kimu tapong kating, ti ahi, hinkho chesa gel gel in boipi pi jing um chu. Hahsa nante, ahin, malam hinkho hi, Pathen toh kalsong puma hi bol jing ahi ti isei doh nom chu. Anina, itahlang nom u chu. Tuphat hinkho hi isei nom u chu. Khangdong mi haosapa hi ina jah kha diu ahin. Ama chu ivet na le hin. Luke bung 18, chang 18 na kona 30 lang chu ivet na le hin. Mi haosa tah, anei agou seh seh boipi, Pathen boipi lou mipa chu kimu chu. Aman asei chu, Jesu Christa ma chu, houhil, tonsot hinkho lou channa dinga ipi kabol ding ham, Jesun adonbutna chu, Pathen tailou koima dang apha chamkim umpon, tia ana donbut chu. Jesun adonbutna chu tolthat hih in, jonbol hih in, gucha hih in, thujou in mi he hih in, nanu napa jabol in, ti chu Jesun hiche pa chu ana donbutna ahi chu. Hichengse jouse hi kaneo a kona kabol soh ahitai, perfect kahitai tia kigel chu hiche pa hi. Jesun nanei nagou jouse hi, ti khat hi thucheng ahin man chu. Nabat khat aum nalai e, nanei nagou jouse joh in. Hiche pa khangdong mi haosa pa na ahi lut lou chu, angainom lou chu. Anu apa thusei chu angai chu. Bible a ama thusei dan kimudoh chu. Khangdong, tulai context a sei dinga Sunday school kai kai jing mi jong hi tho. Anu le apa thu jong kimang tho. Jan imut phat na imu, jing tho phat na tho. Hiche chu perfect mi hi tho chu. Ahivanga, hiche chondan hoi jeh a chu vangam kai ding dan ana kigel hiche pa hi. Ahivang Jesun adonbut chu ipi ham? Hiche ho chu unnecessary ahi. Hiche ho khel lampi a chu nanei nagou jouse najo ding, genthei chaga ho kithopina le namanna le hiche chu chan nanei bep ding ati chu. Ama chun, tohphat man vanga chu vangam kai ding dan a kigel hi a, Jesu a chu hiche chu ana hilou hi chu. Hiche phat na chu anei gou ga jo doh ding. Aman hatah a nei le gou akikhol ho, mi mosa ga kithopina ding chu nom mong mong lou. Hiche phat na chu Jesu akihei mangchan adalha jing e kiti chu. A present life, tu phat hinkho chu khangdong mi haosa pan ipi ti man ham? Leilam nopsahna bou hinkho ana man chu. Michael Jackson kiti pa chu ivet kit na le hin, ama hinkho thusim chu iti kimu em? Aman Pathen bel ham, Pathen bel lou ham, hinkho ana man dan chu ipi ti ana man em? Michael Jackson hi hesoh kei diu ahin. Lam athem in, anem jep jing in, tulai a lamthem tampi um jongle ama tabanga lamthem aumpoi tia kihe. Hiche Michael Jackson chu lasah jong athem in, aminthang lheh in, lam jong athem in, ama hi Negro ana hi in, tuin vang phone dung vetna le hon akangset jing in. Mi haosa hi phat le mi hethei hi phat na chun, hiche a Negro hina, a mivom hina chu surgery akibol in, hiche a chun mi kang hung soh in ahi. Hiche na chun la sem them jong ahi jeh a chun black to white kiti la khat ana kisem doh in, ana min che lheh jing in. Lamthem, lasa minthang, mi hel ahung hi tah jeh na chun, ama chu soh ho, sum le pai ho ijakai dimset anei e. Adam theina lampanga jong, avesui dinga a in mun a hin doctor mi 12 jen akikoi chu. Tuni khoa insung uva hi doctor khat cha jong kium jou lou kium ahi chu. Doctor jong kikai jou lou jong kium ahi chu. Nachang sala doctor kijih doh a, sum hahsa behseh na maban jop thei lou jong kium nalai chu. Hiche pa chun ahao dan dan chu, a insunga doctor 12 avesui dinga akikoi nalai. Extra. An ho, jakai bu ho neh tenga jong le hin, avetup ding, laboratory ho test bol ding mi phabep jong akikoi in, niseh a apotdoh ham, sun le jan a exercise agache kom jong le, avetup ding, anungjui le ding ahin soh 15 ti ho vel jong akikoi in ahi. Tuni khoa MLA ho, ahilouva le politician ho, houbung sunga ipi ham khat thu ho, inungjui ham khat, mi ham khat aum tenga le hin, kidahdoh lou, min eiho jong le kun eiho ham ti hepha lou liu khopsehna kimang thei le. Hichea Michael Jackson anungjui mi 15, 20, nitina pungpat iti ana kiletsah da tadem ti hi question lentah akibol thei. Akiletsah ding dan chu seilou vang het jing thei. Akum jong hi ama hin hao behseh in, soh jong hao behseh in, doctor jong hao behseh in, thi thei lou dinga kigel hi hiche pa hi. Kum 150 jen kahin ding ahi tia hi, ahinkho ama thu thu a ana kikoi a, 150 hing dinga ana kigel chu. Akison dan dan, akiloupisah dan dan. Hibanga kiloupisah pa chu o, sum in vai ahop lou dan dan chu, 2009 kum a chu, kum 50 ahi a chu thidap beh. Hinkho hi Michael Jackson a umlou chu. Kei a umlou chu. Pathen a um e. Leiset chunga kichat um pen chu mihat Goliath tabang ho hilou ahi. Thingnoi ho hilou ahi. MLA ho hilou ahi. Kei kahilou ahi. Nang nahilou ahi. Thina, Pathen bana thina hi kichat um pen. Miching ho jong thinan adim pon, mithem ho thinan adim pon, pastor ho thinan adim pon, nam sepai nei ho, ahilouva mihat tahtah nei ho jong thinan adim pon. Thina in koima adip lou e. Hichea hi leiset chunga kichat um pen hi thina e. Ama athi a chun mi tampin kidang asah in. Facebook, Twitter, internet, media, YouTube, Twitter, jat chom chom Wikipedia hoa search abol uvin. Michael Jackson tin search abol uvin. Chuteng tah le, athupi dan chu, Pathen, tahsa lhagao lama thu chom hita le, tahsa lama mi ngaisang ahi dan dan chu athi nauva chun, internet ho geiya chun ban akibol e, ti chu ama jana. Respect. Chuteng tah le, abui um tah khat le, dei um lou tah khat chu, athimil a, vangam gache ho chun asei uva le. Athimil a vangam gache ho in ahung hingdoh kit lang uva, asei u chu ipi ham. Michael Jackson holoi chu, damun a, akap in apeng peng jing e tiu. Atah ham jou ham khe talou. Athimil in, ahung hingdoh kit e ti vang ijah kha diu ahi. Hichea vetsah chu Michael Jackson chu ahao lai, adam lai a chu Pathen songlou ahi behseh na chu mi tampin vangam chang lut lou dinga agin atahsan ahi. Abui dan chu. Tuni kho a hi thu kasei, kaki gospel sah e. Pathen thu kasei e. Kamel le kachon dan hi vangam lut dinga kakilom hinam ti hi. Tuni jana kei dinga thupi pen chu hiche question kakidoh jing ngai chu. Pathen thusei khat hina a. Houbung lamkai khat hina a jong kidoh jing ngai chu. Women chairperson, secretary, youth treasurer, youth ipi ham khat, secretary ham khat hina kidoh jing ngai chu. Christian khat hina jong kidoh jing ngai chu. Hiche chu itahlang nom ahi. Chuteng tah le, hiche laiya iban isei be nom chu ipi ham tile hin, tu phat hinkho a hin Job kiti pa chu Michael Jackson le khangdong mi haosa pan hinkho chavai den mang hen lang hijongle, Bible a hi hinkho kitup tah a mang tampi lah a tuni jana isei nom chu Job. Hiche pa hi hinkho ana kitup thei pen a ana man ahi. Uz gam mi kiti chu. Nolna bei, chondih tah, Pathen ging khencha um jing, lamse lam peldoh, jingkah nilhah sima achate dinga tao jing mipa ahi, ati chu. Anei le gou jouse jong hi Michael Jackson ho thate thei ahipoi kiti chu. Ahao dan, agancha hao dan, asum hao dan, hiche laiya Job nei le gou hao dan chu totna hilou chu. Kelngoi jong 7000 nei ahi. Sangong 3000 nei ahi. Bongchal jong loukai thei cheh ahat cheh 500 nei ahi. Tuni kho bongchal khat jengcha, vohpi khat jengcha nei jou lou jong kium thou chu. Hiti pa chun bong jong alom alom a anei ahi. Sanganpi jong 500 nei in, hiche ho jouse vekol dinga chu soh le kol tampi jong anei in. Nisolam gamkai sunga mi nasa pen, mi bol thei pen a hung kihei. Chapa jong sagi nei in, chanu jong 10, sorry, thum anei in, agom gom a 10 anei. Agimnei talou in a, ahaosat dan chu. Ahivanga hi Job hin keiho in tua iphah lou lai chu. Keiho hi mi 12 kahi u e chapa ke. Na, doljon khat ki chu. Kadam kim lou jeh uva mi get kaphah u. Pasal gup, numei ni. Hinamo. Gup sagi get na, ahi nai. Mi li hin, eidalhah u ahi. Hiche laiya seinom u chu. Job hi anei gou isim u chu. Ijah u chu. Kiletsah le kilom tah, lungput nei le kilom tah. Ahivanga pachat um tah le kilom tah hinkho Pathen a dinga mang aman chu ama hi. Hitua inei gou sei ho jouse chu akiletsah pi em, akiletsah nailou hiche pa hi. Hiche ho hi kiletsah pi mala, akineosah pi cheh cheh in, Pathen in jong hiche pa chu patetna abol jing ahi. Pathen a jong kisong, Pathen a jong hattah mi ahi. Nikhat sunga hin anei agou jouse abei e kiti chu. Tua hin sei ho, bongchal sangong sang ipi ipi hen lang, achate hijongle abonchai ahi, nikho khat sung one day ahi. Thichai kei kiti chu Bible le na le. Kelngoi 7000 neipa chun, Pathen vana kona meikong hi hung kitang lha a, akelngoi te jouse asuhkha thichai kei. Sangong sang ho jouse jong chu Chaldea mite hung kikhom uva, achinga pa ho atha chai kei, akelngoi ho, asangong sang ho akikai chai kei. Bongchal anei ho jong Sheba miten akai mang uva, achinga pa ho atha chai kei pi. Sanganpi vang Bible asei pon. Achate hi iti thi am, a upa pen pau, ami upa pen pau, ti di dan ta chu. Ama in a chu ankong aum khom lai pet tauvin, ui le go akithu in, in ahung chim in, adalkhum in, abonchauvin, auchauvin athi soh kei e ati chu. Hicheho jouse thilsoh chu one day. Tuni khon abongchau thi hen lang le, jing nikho sanghanpi thi hen lang le, lhakit le achate thi hen lang le hin, ilunggel hi nomdomna beh ta. Hibang sea neilou tampi chu ama hi nikho khat sunga akichai jing chu, ama jong hi heart attack a thina thei chu. Gimnei momo hi. Hibang sea nei le gou abei nunga chun, alunggim laitah chun, ajinu hin ataitom kit nalai in ahi. Migilou, ahilouva mingol, Pathen kahou ve, Pathen kanei e nati a, na Pathen ipi nabolpeh am, ipi hamphatna napeh am? Na Pathen jong chu samse lang nang jong kithidoh jingin ati a ajinu houset nalai chu. Hiche chungchon a ama tahsa chunga kiphah nat bei kit e kasopite ho. Uilut neo khat um a le kakipeh cheng in kei vang kathoh jou lou hiche pa hin kiphah. Asei thei mo in, alu a kona akeng, akeng a kona alu chang gei abit lai bei hel in kiphah nat ave ti chu. Akhut a hin akikhut jin, atha apha poi. Belhal khat aum in, belhal khat a chun akihit jin ahut, akikhut tho ji ti chu. Atha chu pha jou lou. Akikhut chai chai teng a le hin, peh asa kit jin, jan khovah sun kho, jan khon genthei thoh e ti chu. Peh asah val jin, jan lhavah noi a hin hui akimusah ji ti chu. Bible in. Ichan geiya nat thoh gim nat thoh ham ti chu kihedoh chu. Ichan geiya ati chung chu thah ham khut na ikhut le pha jou lou. Bel a khut tho thei chu. Gimnei. Pathen ataitom le kilom tah hi, ataitom poi. O, ichate la thi ta, iganchang la thi ta, nang thi chunga hiche bei kit nalai. Ka inneipu, lou hung nen, seba nabol nge, hung imu tan, ahilouva hung kisil in, ahilou naneh ding kahin choi e, ti le kilom tah hi chu ajinu chun. Asei poi, nang jong, mi chavai mi ngol, na Pathen samse nang kithidoh inge ati nalai. Numei ngol pen bangin thu sei hih in ti hi Job in ajinu adonbut nai. Tuni in ka phone hi mi ikol a le, eiho phone ho hi aneo pen a heng ham khat ahung che jong le khun, ahilouva le assignment bolna dinga phone ham khat ahung se tenga, laptop ham khat inei jou lou tenga le, kingaise a, mi nei le gou kitangse a, Pathen, kei koi kahim, mi koi kahim tia kigel pai ji ahi. Neocha chunga jong Pathen kitaitom pai ji ahi. Ahilouva le, tuni kho a genthei kathohna hi, midang nom asah a kei ipi dia hiche neipeh ham tia kitaitom paina kom um ji ahi. Hiche neocha khat itoh ding ule Pathen kitaitom hin Job chun. Kisei hap mal le 100% a 100 la 100 genthei athoh ta chu. Pathen ataitom poi. Mi kidang tah hi Job hi. Ivetna le ajinu seh seh, ajinu kataimo poi. Kei tah in jong tah tah kagel jeh Job hi mi ngol tah hi kati hi chu kakom kom le. Pathen, nei ngailut lou hitam, ti beh aseina thu hi kimu le kilom tah chu Bible a. Kimu lou. Koi taimo mala, ajinu Pathen ahin taitom a chu, ei, ka Pathen taitom hen, atin lai chu alunggel a chu. Bible a chu, chichet chu sei hih jongle. Numei ngol pen bangin thu nasei ati a kona kihedoh ahi. Henge, ahahsatna, Job chu lunggel neilou ham, lunggel anei. Aman, ima jouse hi, thilse chung hijongle, thilpha chung jongle, Pathen thilgonna ahi phot phot le, achaina hi a result ahoi e ati ahi. Billy Graham in, evangelist tiang kihe, pastor tiang kihe, reverend tiang kihe, thusei minthang pen tiang kihe, Billy Graham in, Bible atahsan dan chu ipi ti asei em. Ngapi in Jonah avale kiti chu na. Bible in vang, Jonah khun nga avale, ati a le, Bible sei ei phot le, katahsan nalai e ti. Ichan geiya min Pathen thu atahsan, Pathen neite. Tuni kho a Pathen itahsanna, Pathen igelna, Pathen ihouna itobang ham ti hi, ikivet chil u akinom le. Hibang sea, Job in ngolhoi tah a kilang pa chun, ngolhoi tah a kilahna ga chu hung lhung ahi, nikhat nia. Pathen in nunnem tah le chondih tah a chonpa, achondihna chu mohsel a koi pon amolpho sah pon, one day a anei gou bei hin, one day mama in anei gou ahung kile in ahi, Pathen loupina chang hen. Ajan ni ahung kile, kelngoi 7000 in athi ta chu. 7,000 khel in Pathen in ajat ni in 14,000 lang ahin pe ahi. Pathen loupina chang hen lang. Sangong 3,000 khel in Pathen in 60,000, 6,000 ahin pe. Bongchal 500 khel in Pathen in 1,000 ahin pe, loupina Pathen chang hen. Sanganpi 500 khel in 1,000 apen, achapate le achanute thi ta. Amaho khel in Pathen cha 10 mama ahin pe kit ahi ti. Miching hon asei le ipi ti sei uvem. Acha chu leiset a chun 20 alhing poi, 20 alhing poi. Ajan ni ahin le pa chu 10 chu ape hin, ama vang, vangam a um ho pumpum a chu 20 ahi ti. Miching mithem ho in. Pathen in ajat ni a anei le go ahin kilesah dan chu. Hichu Job athoh hatna jeh. Athoh hatna ga kisah. Khangdong mi haosa pan iti present life iti na man em. Leiset thu bou na khohsah hi. Michael Jackson ahinkho present life iti man em. Mi tampin chonse behseh, Christa behseh, vangam lut na dinga atahsan aginchat lou. Job in vang a present life ahinkho chu Pathen a ding ana mangin, Pathen khatvei seh seh seiset kha dinga tijatna hinkho ana dimin ahi. Hiche chu hi aloupi dan. Achaina kona, itahlang nom chu ipi ham, itahlang hin. Imakho diu, future life. Hiche hi seinom achaina. Future life kiti hi igel a le hin, nuijat umtah jong hi thou. Christian te hin, mulou thil na tahsan a, mulou thil na kineppi u ahin, ti hi Hindu te in nuisatna inei u chu. Tua hi future life, khonung hinkho ding, hinkho sem hiu chu eiho jong hi. Hichu chu ipi ham, Christian te ithi diu, thokit na teng le itho diu. Vangam a che thei thei che diu, meidil a che thei thei che diu ti itahsan nau hi. Hichu chu future life hichu, ahung lhung ding hichu. Ahivanga kimu khalou chu. Mulou thil itahsan u chu. Hindu ten hijeh a hi mingol te, mingol penpen, leiset chunga angol pen chu Christian te hi eitiu chu. Hiche ma chu ilhadai uva, Pathen ihou lou diu tina ahipoi. Bible in mulou a tahsan ho chu anunnom ahi ati bou chu. Isei lou nau chu. Hinkho sem ding, malam hinkho sem ihiuve ti pa isei lou nau. Mulou thil khat, ahilouva le, ahung lhung lou, ahilou, akimu lou lai khat, thil khat, kifight pi na dinga, kigugu jeng, kiti chu, ei tahtah ngol hoi tah hi thou chu. Ahivanga hin, Genesis bung 6 chang 18, chang 6, Genesis bung 6 lang vetna le hin, ipi kimu am. Noah hinkho thusim kimu e. Noah chun, amasang dinga hung kisei chu, hiche khopi hi suhsetna um ding ahin, kong kisui in ti hi, Pathen in athutep chu ahi. Hiche pa chun, twisang hung len ding, hiche laiya chu, Pathen in ana mu masa ahin, amite chonsetna a chu, akihuhdoh teitei na dinga chu, Noah le insung mite ahuhdoh teitei a umna dinga chu Pathen in thutep ana nei chu. Kong kisui in, ati chu. Hiche chu future ahi. Ahung lhung ding Pathen in aseipeh chu. Tahsan theilou chu igel tohset na le. Ahivanga, min future life iti man em, future hinkho dinga ipi ti kigotna nei em. Noah chun, Pathen thusei ahi phot le hung lhung nante ti chu agel hithei chu. Kong jong chu, Bible scholar them hon, gopher thinga hung kisem ahin, a indan jong chu adan adan a hi asang asang a hi aumin. Chuteng tahle akong jong chu adung avai tong 300, avai tong 50, chule atun jong chu 30 ahi ati chu, athupi dan chu. Hiche pa chun, ahung lhung ding chu Pathen in aseipeh phat na chun, Pathen thusei hi phot le, khatvei hung lhung nante ti chu akinepna hi chu. Amiten vang, akhosung miten vang, atahsan pouvin, ngolhoi tah in ana bol uvin, Pathen thusei ahi phot le tin, ana suipa chun, twisang ahung len nikho chun, sochatna alhungin ahi. Amite chun, twisang in achup gam tan. Gancha bu bep le a insung mi le Noah bou thungai jeh in ana sohchauvin. Hiche chu future hinkho mulou thil khat Pathen thusei ahi a, Pathen thusei ahi phot le himo umpon ti ana tahsan ding a chu hichan hamphatna chu lhung ahi. Tuni kho a mulou thil khat Pathen hi aum mong e ti hi itahsan u ichan ham ti hi vel vet ute. Chuteng tahle, kasopite ho, Abraham jong chu vetna le hin, Genesis bung 22 lang vetna le hin, mulou thil khat adel hiche pa jong hin. Bible a hi Pathen tahsan ho tahtah hi vetna le hin, a Pathen tahsan nau hi mingol banga akilona um ji. Abraham jong chu vetna le hin, Moria gama chu achapa Isaac chu maicham thilto dinga Pathen in asei chu ahetsah chu, hiche pa hin Pathen ana taitom le kilom tah ahi. Pathen jong hi ngol hui, ngol toh kilou chu. Gancha kelngoi jat chom chom sa uma, ipi da mihem khat gancha kilhaina dinga, gantha khela mihem khat aman ham ti jong chu buipi thei khop seh ahi chu. Hiche a chun Pathen in asei hi phot le atin, hiche laiya Abraham in achapa toh gollhang ni akipuiyin, Pathen thusei chu ahi phot tin akipatdoh jal jingin Pathen thu anel kal pon ahi. Ei Pathen, kachapa it pen hi chu la, ama seh seh kinei a, nei hing hoipeh tang ati thei chu. Ei khat kile kimai thei chu. Kachi la bang tan, kajinu la teh tan, kei la kateh tan, chadang la kinei lou. Hiche sa khet khet kinei a, nei hing hoipeh teitei in Pathen kiti mai thei chu. Asei pon ahi. Pathen thusei phot le tin amang, jingpi matah in Moria mol lang chu jon dingin achapa akai in gollhang ni toh, sangan toh ache uvin ahi. Ache uvin, ni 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 thum lang ajot uvin ahi, agamla lheh e. Ni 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 thum lang ajot na, ajot lai hin, agal vetna le achena diu kimu pan pan chu, agamlhat dan dan chu. Ei khat hile, ichapa jong atha ding, ichena ding jong gamla kit ding, asoh soh soh hen kita kiche lou mai thei chu. Hiche laiya chun, alhun kon chet uva chun, agal vet thon lai ve kiti chu ni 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 thum jouva chun. Gollhang ni apuiyin, ama in, gollhang teni koma chun, nangni sangan toh hilai a hin ana um tan. Kei le boipu hi gache hon tange, ati chu. Gollhang ni toh gancha dalha in, ama le Isaac bou ache tai. Lampi agei a hin, hiche laitah a, lungsung tongkha tah khat, Abraham a dinga pohnat um tah khat chu kahin seigot e. Genesis bung 22 lang chu vetna le hin, alampi a hin achapa toh akijot jing lai a hin, achapa in, He pa, thing la um tan, eiho kiseisah le, meiti ding la um tan, ima jouse alhing tan, kelngoi kilhaina ding hoiche ham, ti question abol chu. Isaac chun ama chu kelngoi a pan ding chu ana kihet ta hi vele o. Apa chu achangseh a asol nom jeng chu. Ahet lou hi. Isaac chu ama chu gancha pang ding chu akihet lou hi. Abraham in, Boi, chapa, Pathen hin kingaito nante, ati chu. Abraham chun achapa Pathen in gancha kilhaina dinga aman got hi ti jong chu ahai kit lou pi. Pathen hin kingaito nante, ati chu. Pathen atahsan dan. Na. Ache hun in alhung tai. Ima jouse gontosa ahitan. Thing ho jong ase tup tan. Achapa jong hi lupsah ding, tuhlih ding, ajou teng le govam ding ahitai. Hiche bou chu avat tai. Hiche laitah in achapa jong chu Bible a kisei lou vangin nom ponte, dalha inte, kichante, atha got na chu kap tei inte. Mihem khat hi a ipan eitha got le koi ham anui dinga, E pa, kakidoi, kakidoi, kiti lou ding ahi. E pa, e pa, kalolhinsah tan, anom tave, kiti naisai hi ve ta. Ahile pa, neitha dinga le, ipi ham, lakh khat tobang neipe tong o, kiti lou ding chu. Na, thi kona hi, koiman sum hol ngai lou. Koiman kal thupi tah toh hol ngai lou. Gollhang ho dinga chu, E la pa, neitha dinga le Royal Enfield khat neichohpeh tong o, ti hi ve ta. Hiche laitah a chu Bible asei lou vanga Isaac chun adeichat pen chu sum hipon tin, sana hipon tin, apa in angailutna chu alhangai ding. Adamna ding chu alhangai ding ahi. A-imutsah tai. Atulih got tai. Chemjam alam tan, vana konin aw gin hung gin, Ei, Abraham, bol hih in, ti aw khat hung gin. Pathen in nachunga hin nakitahna, Pathen nahouna, Pathen nabutna hi, Pathen alung alhai lheh jenge ati ahin, Lhagao Theng in Abraham chu hetsahna ahin nei tai, loupina jouse Pathen chang hen. Pathen in hiche a imudoh theiu chu, Abraham chun achapa chu that teitei hen ti hilou pi. Pathen angol hilou chu. Achapa chu gancha kilhaina in mang teitei hen ati ahipoi. Abraham in Pathen in ichan geiya eitahsan ham ti avetna ahi chu. Hichu ahi a le, Abraham chu Pathen question sem chu answer nomtah a donbut chu. Pathen exam a chu Abraham chu pass e. A result hoi e. Kelngoi chu atah atah pa chu gammang lah chun ahung um tan, Lhagao Theng Pathen ahin pe tan. Hiche joh chu achapa khel in kelngoi tah tah ana mang tan. Pathen mi pui dan hi na, ka sopi teho. A future life, ahet lou pi, amakho ding ahet lou pi, achia le, Pathen thu lolhing teitei kimudoh thei e. Tuni kho a jong, Pathen in namang a ipi nehsah am? Najam chol a ipi nehsah am? Pathen thusei ho a kona ipi kitilkhouna namu em? Hiche Pathen, mulou thil ho katahsan momo lou iti na um em? Mulou thil hijongle, Pathen thilgon ahi ahile, Job, Abraham banga Pathen in eimanchah diu ti isuhmil lou ding ka sopi teho. Phat le nikho hi kikhel ji chu, akum tin atin a, hinkho umdan hi. Thingphung ho jong hi ana pul phat um chu, Bible in asimdoh tauvin. Chungleng vacha ho jeng jong hi tulai a hin alamdan nau jat chom um in, khukhal lai tenga le aham gin dan u, akhuhei dan u jat chom um chu. Thil ho jouse aphat phat um. Thathah jeng jong hi aneo phat um in, alen phat le tah phat phat um in, abei phat um in, ahung sodoh phat um in. Muchi chivo ho jong, ga pha sona kum in, ga hoilou sona kum in ahi. Chuti chun mihem ho din jong lunghem phat le kipa phat, chule thi phat um in, hiche kalval a jong chun, naosen hi phat, chapang hi phat, nungah gollhang hi phat, chule nupi upa hi phat le tehset hi phat um ahi. Hinkho chu hiti chu ahi bouve. Hiti ho jouse hi ka sopi teho, khatvei tenga ito soh kei diu ahi. Tuni kho a gollhang lhang jing ding kahi poi. Khatvei teng upa kahi ding ahi. Upa kit a le khatvei teng gollhang kul kahi ding ahi. Gollhang kul kit a le khatvei teng tehse kahi ding ahi. Tehse kit a le khatvei teng thi ding kahi, ti hi igel soh kei ngai. Hiche ho jouse hi ito teitei diu ahi. Hijeh a hi, imalam hinkho uva ipi nung jongle Pathen mina hi ikifight pi diu ahi ti iseidoh nom e. Hiche ho jouse hi kigosa dim le jou ding sang i um diu ahi. Ajeh chu Bible in Proverb bung 27 chang 1 in ipi asei em? Jing nikho dingin kiletsah hamhoi tho bol dan, ati chu. Ajeh chu itobang nikho ahung lhun ding nahepoi ati chu. Jacob bung 4 chang 14 in, jinga ipi ahung soh ding nanghon nahepouve, nahinkho chu ipi ham, twimei chomkhat akimu a, chujou le kimu ji talou ahi, nangho khu chu twimei tobang khu nahiuve ahi tiu chu. Eiho hi ikiletsah ji vang vang na, Bible isim a le hin, Pathen in mihem te imacha akoi lou pi a. Pathen a ding imacha kilou ahi. Ithupi nauve, thil dang jouse ithupi nauve. Ahivang Pathen in eimu nau hi, eiho toh igel dan kibang lou ahi. Hiche na hin achaina a, ka sopite ho, hinkho man dan, tuni kho a point thum isei nau ahi. Achesa phat um in, tu phat hinkho um in. Ahung lhung ding phat hinkho hi iti iman uvem ti, tuni kho a ikidoh diu ahi. Hiche khel lama tuni kho a isei nom u chu, achesa phat ngai ngai a hinkho man ding jong athupi tapoi. Ikhamna thei neh ho jouse jong, drugs a addict na ho jouse jong, business ibolna ho jouse jong, khatvei chun kana bol bang chu ana bol bol nalai, tua kahao ding, tua ka in chen ding, tia hi ingah soh gel a lhangai a kilhaset setna ding jong ahi tapoi. Tu phat hinkho man jong kiletsah hinkho man ding, kihaosa tah hinkho man ding hitalou ahi. Tua hinkho iman phat u hi, imakho diu ibuipi phat u tai. Hiche ibuipi diu chu, Jesu Christa second coming nia hungna dinga, tahsan chate lah khu, houbung mite ho, ijao jouna diu vem ti pa khu ibuipi diu ahi tua hi. Hiche dinmun isem lai tah u ahi. Tu phat hinkho iman u hi, Christmas hung lhunna dinga ikigot jong hi, hinante, hiche ho a first priority hilou. Athupi pen lou chu. Ahung lhung ding Chavang Kut, ahung lhung ding Hun Festival, ahung lhung ding ipi festival, conference, ahung lhung ding gamsung ipi ipi ho, program jat chom chom ho hi, hiche ho seh seh buipi ding ho, hiche ho sanga thupi chu, Jesu Christa second coming nikho ahunga, tahsan chate ho jouse puitou intin, hiche puitou lah a kajao ding hinam ti pa hi ibuipi diu, hiche a dinga ikigot diu ahi. Hiche bou hi ibuipi u tua hinkho man ahi. Hiche na hin tuni jan a hin, hinkho man tamdan isei nauva hin, hinkho man tamdan gel thupi u tin, Pathen min in, Pathen khut in kilhan jing ute ti hi achaina pen a seidoh ahin tin, angai jouse Pathen in phattheina boh tauhen.